Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya dan taufiknya, sehingga kita sempat hadir di tempat berkah ini untuk melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Salawat dan salam diperuntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin di dunia wal akhirat. Bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah subuh yang kami hormati dan kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh yang ke-26 di bulan suci Ramadan ini, insya Allah yang akan memberikan ceramah subuh yaitu Al Ustaz Prarandana dari Kabupaten Soppeng. Olehnya itu, kepada Al Ustaz disilakan dengan hormat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Asukkurukeng maraja, asukkurukeng temmaggangka ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang masero makkamase lokka ri sininna atanna. Tanra pakkamasena Puang Allah Ta'ala de napasilaingengngi idi atanna dalam hal urusan dunia. Mateppe'i iyarega de namateppe, tette'i iwereng asagenangeng dalle akkatuo-tuongeng ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Salawa pappasalama ikiringengngi lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Nabi iya engkai rifile ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebagai uswatun hasanah dan rahmatan lil alamin. Insya Allah, pada kesempatan subuh yang berkah ini, tema yang akan kita angkat atau judul ceramah adalah keseimbangan. Keseimbangan. Ri lalenna akorang malebbi'e, engka siddi paddoangeng nafaggurungengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kade Puang Allah Ta'ala, Rabbana, wahai Tuhan kami, atina fid dunya hasanah, berikanlah kepada kami fid dunya hasanah, kebahagiaan di dunia, wa fil akhirati hasanah, begitu juga kebahagiaan di akhirat, wa qina azabannar, jauhkanlah kami dari siksa api neraka. Jadi melalui ayat iye, paddoangengnge nafagguruki Puang Allah Ta'ala, makkadai sappai kebahagiaan linota, sappa toi kebahagiaan akhiratta. Berarti itu butuh keseimbangan, kesetaraan antara mengejar dunia dan mengejar akhirat. Iya. Jadi de'to nakkeda Puang Allah Ta'ala, lellunni bawang akhiramu, aja namurusu'i linomu. Iya. Puang Allah Ta'ala napagguruki. Kejarlah dunia, iya, mintalah dunia. Bahkan Puang Allah Ta'ala makkeda, "Elloko lino ku iya." Kan makkedaki, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Berarti Puang Allah Ta'ala pagguruki makkeda, "Kuko iya mello lino." Tapi ajana lino bamu ello. Ello toi akhera. Wa fil akhirati hasanah. Ale tokka Puang kasi decenna akhera. Berarti kan iya Puang Allah Ta'ala pagguruki makkeda, ku melloki selalu minta kebahagiaan dunia dan kebahagiaan akhirat. Berarti ini keseimbangan. Puang Allah Ta'ala napagguruki. Di ayat lain, narampe toi Puang Allah Ta'ala. Ini juga tentang keseimbangan. "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Wabtaghi, burulah, kejarlah. Sappai. Iya. Lellungi. Fima atakallahu daral akhirah. Iya engkae nafassadiangengngi Puang Allah Ta'ala daral akhirah. Onro-onrongku ahera. Jadi ulama kita di tafsir itu kutabukkai ada di dalam kurung. Engka di dalam kurunna kuro tambahan penjelasan makkeda kebahagiaan akhirat. Ternyata kan teppa makkedami Puang Allah Ta'ala daral akhirah. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah. Carilah, kejarlah kebahagiaan daral akhirah, tempat di akhirat. Padahal kalau itu engka pikkiri dua onro kurao. Ku akhirat dua onro, engka suruga, engka ranaka. Tapi tentu semua orang kalau dikasih pilihan, degaga makkeda meloka ya manrasa-rasa. Tuh. Pasti dia akan minta yang bagus-bagus. Mau misalnya punya pasangan yang cantik, meloi engka kendaraan, nah pasti kendaraan yang bagus. Melo engka bolana, pasti bola ya makanja'e. Meloi mappunnangi galu, pasti ya macawe'e pole ku sumpanna sife'e. Pasti yang baik-baik. Maka meskipun di sini hanya dikatakan wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, carilah tempatmu di akhirat, maka pasti yang dimaksud adalah tempat yang baik di akhirat, berarti suruga. Wala tansa nasibaka minad dunya. Aja mua tallupaiwi sappatokki onro-onrong okko lino. Nelorettokki Puang Allah Ta'ala, engka kaplitta ku ahera, engka to kaplitta ku lino. Engka bolata ku ahera, engka asenna-sennangetta untuk ahera, engka tona asenna-sennangetta untuk lino. Berarti kan ini keseimbangan. Nafaguruki Puang Allah Ta'ala. Karena manusia ini tidak diciptakan seperti dengan malaikat. De nafada malaikat. Dia tidak perlu pusing untuk mencari uang. Malaikat tidak perlu pusing mencari tempat tinggal. Nih, dia tidak pusing untuk mencari uang panai. Nasaba mage, dia tidak membutuhkan itu. Tapi idi rupa tauwe, nafancajiki Puang Allah Ta'ala, kita memang butuh itu. Ya. Jadi makanya nafagguruni Puang Allah Ta'ala. Sappai onro-onrommu ku ahera, ajjamo muallupai, pagello-pagellori toi onro-onrommu ku linoe. Toh? Cuma terkadang engkami tau nataro magello onronna okko lino, tapi nallupai pakanjaki onronna untuk ahera'na. Iya ku makkita bolaki liwe' kanja'na bolana. Tapi ternyata liwe' kuttunna massempajang. Liwe' kuttunna massidekka. Berarti nataro makanja onro-onrong linona, tapi nallupai pakanjaki onrong ahera'na. Sementara iyaro nafodangngi Puang Allah Ta'ala nelorengngi ipappada-pada. Iya. Nah, sini tamatakki silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, aga si melo iseimbangkan? Nafagguru siki Puang Allah Ta'ala. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i iza da'ani, falyastajibu li wal yu'minu bi." Ini juga nafagguru tokki Puang Allah Ta'ala bentuk keseimbangan. Aga napa Puang Allah Ta'ala? "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Iyakku makkutanai atakku tentang saya. Jika hambaku bertanya tentang aku, fa inni qarib, sampaikan, beritahukan, sesungguhnya saya amat dekat. Qaribun, macawe. Ku makkedaki maga cawe'na Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ku akorang malebbi'e, "Summa sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun." Kedekatan Allah kepada hambanya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Summa sawwahu," Allah sempurnakan kejadian manusia di dalam rahim orang tuanya, di dalam rahim ibunya. "Wa nafakha fihi min ruhihi." Lalu Allah meniupkan ruh ke dalam jasadnya. Nah, pertanyaannya, ruh dari mana? Nyawa pole tega? Oh, iyanae. Nyawa pole ri Puang Allah Ta'ala, min ruhihi, dari ruhnya. Iya ku tafsir e, tatimpa-timpai tai-tai, natambai tu penjelasan to panritata okkoro, ruh ciptaannya. Tetapi makna sebenarnya, ku mabbahasa Arab ni, makkadabi bahwa min ruhi, dari ruhnya. Iya. Pole okko nyawae pole ri Puang Allah Ta'ala natarongengi. Jadi, na karena engkana nyawa nataro Puang Allah Ta'ala ku idi, maka begitu dekatnya Allah kepada hambanya. Sinyalnya itu tidak pernah putus. Iya. Jadi makanya ku makkadaki, "Wa huwa alimun bidzati sudur," makkada Puang Allah Ta'ala, "Namu ya engka ri laleng atimmu." As-sudur, di dalam hatimu, makkada Puang Allah Ta'ala, "Alimun," wisseng maneng. Oh, macawe tongeng. Fa namu deni fallessu tanpa diucapkan Allah tahu. Karena kenapa? Sekujur tubuh ini semuanya memiliki ruh. Mappamula cappa gemme'ta narapi cappa kanukutta yawa, makke nyawa manengi, nonroi maneng nyawa. Oh, jadi apapun yang kita lakukan, apapun yang kita dengar, apapun yang kita lihat, semua Allah tahu. "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami lebih dekat kepada seorang hamba daripada urat nadi tenggorokannya. Ya mana ro ayat nafake to fanritata, fattasawufue, sehingga memahami makkada begitu dekatnya Allah kepada hambanya. Nainappa nalanjut Puang Allah Ta'ala, aganna namelo ipaseimbang. Iya. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i iza da'ani." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Utarima, ukabulkang, narekko mello duangngi." Nah, aga nalo iseimbangkang? Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Kuloki utarima ello duatta, loki ukabulkang aga tapparelluang, falyastajibu li wal yu'minu bi." Iyana keseimbanganna. "Falyastajibu li," penuhi juga panggilanku, penuhi juga perintahku. "Wal yu'minu bi," fagelloriwi keyakinanmu lokka ri iya. Jadi antara doa dengan menjalankan perintah, itulah yang diseimbangkan. Pekko carana, masa toli idimi melo mellau-mellau? Puang Allah Ta'ala mapparellu ku idi de taelo. Weddiga kira-kira jaji? Ye, antara bawahan dan atasan saja. Pekko carana meloki nafagaji fonggawata, narekko engka nasuroangngi teaki jamai. To? Akkalenna ifake. Bagaimana mungkin meloki nawaja fonggawata? Nale THR, nale tambahan penghasilan, nakumakuttuki. Jadi kuloki are-are tambahan penghasilan, arajing-rajingi. Makkutoni. Kalau engkau mau doamu dikabulkan, maka falyastajibu li wal yu'minu bi. Penuhi juga panggilannya Allah. Natabbe kalima sesso siwenni yolli, "Hayya 'alas shalah." De nabati-bati, au, siabu matommo sappa, namo ulummu monriawa sappa ilino. Naokko Puang Allah Ta'ala tiang marengngi aga fattujutta. Mega mo tita to? Wuh, makku mato batena nasappa lino kasi. Mapetta-petta mufa lokkani sappa ilino, mapetta tofa nalisu. Aga kajadiang, tette mui mapeddi. Iye, engka mato ita santai-santai to umma, jaji to umma bere jama'na. Wih, namakanja moto akka to tengah linona. Dari mana konsepnya? Iya, nae. Pekko carana tuli mello-mello? Karena kita yakin, meskipun orang itu tidak salat, pasti dia akan butuh kepada Allah. Namo de nassempajang, tapi ilaleng jama-jamanna tette tuli nengngerang moto, "Eh, Puang, magi je kasi defa usogi, magi je na Puang kasi defa marenga asagenangeng." Weh, assempajang ko yolo. Tuli mello-mello ko Puang Allah Ta'ala na isuro de nelo mappigau. Pekko carana? Ya kan? Nah, itu bentuk keseimbangan. Paseimbangi, ku magalaki mellau, rajin-rajin tokki. Jadi makanya, iyanatu na engka yaseng sempajang sunna. Engka sempajang sunna duha. Toh? Ajana iyami bawa waji-waji, kuloki itambe-tambengeng dalletta, tambe-tambe to pakkasiatta. De pajana tuli natambai paddoangenna. Tetapi de natambai pakkasianna. Weh, ifassadiangengngi sempajang duha, onro temmello dalle. Ifassadiangengngi sempajang tahajud, onro temmello dalle, onro temmello fangka, onro temmello alebbireng. Padduangenna mi tuli natambai. Tapi de natambai pakkasianna. Tatambe-tambe toi, kulo toki itambe-tambengeng. Kaya tomi tu na engka bonus na berang ponggawae, dilihat dari kinerjanya orang. Tentu kinerja beda, THR-nya beda. Ya kan? Nulle kira-kira biasa manemokki mapponggawa, aja nana mapponggawa koni bolae. Sisala tu bateta jullui dui ananae nakko rajingi isuro sibawa ku makuttui. Iya kan? Pasti sisala. Iya kurajingi, wedding jaji engka isobbu-sobbungengi. Purani ibagengeng onna ta 10 sebbu. Iyaro rajingnge makkeda engka mualana aja mufitangi silessuremmu. Iya. Karena kenapa? Engka nilai plus nappunnangi, ada kelebihan yang dia miliki. Hah? Nah, sini tamataki silessureng malebbiku engka riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Nah, aga si melo iseimbangkan? Nafagurusiki Puang Allah Ta'ala ku Al-Quran malebbi'e. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ye. Makkeda Puang Allah Ta'ala, fazkuruni, famega-mega mengeranga supaya wengerra tokki. Berarti kuloki nengerra Puang Allah Ta'ala, famega itu farengerratta. Ini kan mau diseimbangkan. Masa egoiski asenna? Mau menang sendiri, iya ku idi mi tuli melo yengerrang, sementara de tengerrangi Puang Allah Ta'ala. Tak, kamakiro. Masa nyameng-nyametta tu tuli loki yengerra, tuli loki ifatuju ya maneng urusang-urusatta, na tuli takkalupaki. Tuli takkalupaki. Jadi makanya, makkedani Puang Allah Ta'ala, fazkuruni. Famegai sikkiritta. Kalau kita maknai fazkuruni, banyak-banyaklah berzikir. Ye. Karena kenapa? Iyaro dalle'e, mega to dalle pore okkoe assilalengenna sikkiri'e. Ye. Banyak zikir yang diajarkan. Ye. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Kan iyaro sikkiri iyaro. Tetapi dengan zikir itu bisa menjadi wasilah dimudahkannya rezeki. Jadi, iya ku mega sikkiritta, mega farello duatta, termasuk doa itu adalah zikir, bagian dari zikir. Maka tentu mega toi assilalengenna natambaingengngi Puang Allah Ta'ala dalle. Fazkuruni azkurkum. Termasuk makkeda Puang Allah Ta'ala, engngerrang awe engngerrang tokki. Tugas kita sekarang selama hidup, banyak-banyaklah mengingat Allah. Magi memengngi, nasaba uppanna mateki, na de gaga nammengngerangngi, aga nafattujutta. Nulle moga kira-kira tuli mengngerangngi pasangatta? Ye, siuleng, dua uleng, tellu uleng, mammulani nallupai. Bahkan lalo nallupaitta, melo selleki. Melo mappaselleangngi. Oh, berarti nallupai tongenni, ye. Iya. Na uppanna engkana nappaselleangngi, jajini nallupai tongeng. Iya. Toh? Jadi, yakku de gaga mengngerangngi, ka makkedani onna Puang Allah Ta'ala ku mengngerang, awa engngerang tokko. Taroni nallupai maneng tauwe. Asal Puang Allah Ta'ala mo mengngerangngi. Tarona nallupai wijakku, tarona nallupai beneku, yang penting Puang Allah Ta'ala mo mengngeranga, amangngi. Iya kan? Aga to pappedecenna wijatta lokka ri idi, parajai ngadampeng. Engka to ngemoro pangerengngeranna, alhamdulillah ku massempajang mui tuli nello doangeng mokki tu. Iya miko de nassempajang, aga napattuju. Iya ku tuli massidekkami, biasa mo tu engka nakiri-kiringengngi 100 sebbu, 200 sebbu. Itu pun tidak setimpal dengan apa yang kita berikan. Singumpu ga kira-kira? Siwaja ga kira-kira pabbereta, pappedecetta lokka ku wijatta sibawa pappedecenna wijatta lokka ku idi? De. Loki mita buttina. Nappi SD anana'e, nappi SD, 10 sebbu balancana siesso. Anana SD, 10 sebbu balancana siesso. Iya ku siuleng berarti 300 sebbu, Pak. Siuleng ye. Iya ku sitaung 3 juta 600-na. Jadi, ongkosona anana'e, biccu mi ro, balanca salami, Pak, ye. Pangelli ese mi, pangelli karoppo. Isaliwengngi anrena okko bola. Barre'na, balena, alli wajunna, alli sandalana, alli sapatunna. Na iya tu papusingi idi tomatoae. Mega-mega lo yelli. Tapi coba, iyana na balanca salah ni carita. 10.000 siesso, 3.600.000 sitaung. Tapi coba ni gare. Maga agamana idi manenna, termasuk iya. Maga aga bateta massidekka ko tomatoatta, engka ma 3.600.000 takiringang iye taungnge. 100.000 stas. Iya. 50.000 stas. Ita gare. De nasingumpu to? De nasiwaja gagae. 3.600.000 iko tuli wongkosoki wettumu biccu. Mate ka 100.000 mukiringanga. Anrasana memang tomatoa. Iya. Manrasaki. Jadi makanya, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Fazkuruni azkurukum." Selesai perkara. Iya. Aja namu pusi iyaro, ku pale nallupai ko wijammu. Ya kan? Oh, engkami Puang Allah Ta'ala mengerangi. Kita lanjut, Pak mega mopa. Apa yang harus kita seimbangkan? Kada si Puang Allah Ta'ala di surah Al-Jum'ah. "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ard." Wabtagu min fadlillah wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Fa idza qudiyatis shalah. Nakko purani massempajang, ini berlaku kepada semua salat. Ko purani massempajang, naseng Puang Allah Ta'ala. Fantashiru fil ard. Lokkani sia, silakan Anda bertebaran. Pada berre-berreni, pada lokka manenni fe majama-jamata, pada lokkani sappai dalleta. Wabtagu min fadlillah. Carilah kemuliaan yang Allah tebarkan di muka bumi ini. Ya. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala, ko purani massempajang, ajjamani. Kan keseimbangan tu ero. Makkeda asal purano je massempajang, purano massikkiri cinampe, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Kau berdoa sebentar, mungkin hanya butuh waktu 5 menit. Sesudah itu silakan Anda keluar, bekerja. Ajjamano. Ya kan? Berarti keseimbangan antara mencari akhirat dan mencari dunia. Nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Kan iyaro ku jokkaki pa majjama, ka purani onna massempajang, nappaki jokka majjama. Nah, kebanyakan iya ku tabbuluni majjama, tabbuluni majjama, makalennye'i parengngerangnge lokka ri Puang Allah Ta'ala. Yang kita fokuskan adalah pekerjaan itu biasanya. Di? Ku tabbuluni majjama, lennye'i parengngerangnge lokka ri Puang Allah Ta'ala. Lino mani bawang. Pekko carana namega duiku, pekko carana welli si motoro baru, pekko ni carana matu naulle si mellingeng manengngi waju baru wijakku, macawe malleppe tauwe. Misalnya. Maka yang ada di otak ini, di pikiran ini adalah dunia. Maka makkedani Puang Allah Ta'ala, "Fazkurullaha katsira." Meskipun engkau bekerja, namo majjama ko aja muallupai Puang Allah Ta'ala. Di sela-sela pekerjaan, matengnga matommi majjama, jaji motomma assikkiriketta. Di mo nahalangi, zikir itu tidak menghalangi pekerjaan. Tegi kira-kira monro nahalangiki sikkiri e ku jama-jamangnge? Mabbaluki. Iya ku degaga pangelli, karena de tu nasibuk tuttuki. Iya kan? Maka di sela-sela kesibukan itu gunakan berzikir. Apapun kalimat zikir yang kita tahu. Agi-agi tisseng. Maddompengi. Weh, nallari mato dompengi. Kira-kira ko maddompengi tawe aga napikkiriki? Takkosong mi to? Degaga. Iyaro bawang matu makkeda lekko loka okko si matu he. Okko pole okko si ka matu pole okko si wamba he. Ka makkumiro bawang ka ku pikiranna. Kenapa kita tidak isi itu? Wazkurullaha katsira. Perbanyak zikirmu. Ye, subhanallah, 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 sumat, suka betul larina dompengnge. Tidak perlu dihitung. Ye, aja na tahu makkeda, oh, lebih ni kapang 33, tidak usah dihitung. Ye, pakai perasaan saja. Cau siki pakai subhanallah, lette siki alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Coba. Karena kenapa? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tuflihun." Mudah-mudahan engkau bisa beruntung. Nasaba magai, jaji mato jama-jamammu. Weh, mega mato tabungammu ku akhirat. Iya, jaji mato jama-jamammu. Engka mokko majjama, tapi orang tidak lihat. Ternyata iye malaikae matakko toli maccata. Weh, matakko cata, maga pakaji, napa aja massikkiri kasi tau iye. Toli maroki tuttu malaikae. Iya kan? Tidak pernah istirahat. Iyanae kelebihanna idi antara dangkangenna Puang Allah Ta'ala sibawa dangkangeng linoe. Kalau bisnis dunia ini ada waktunya. Contoh pasa, tabbukka mappammula tette 6, narapi tette 4 rawengnge atau tette 5 rawengnge. Sesudah itu, de nagaga. Namo monroki monrangi baluta niga loloka mangelli. Lesu manenni te bolana. Iya, okko pasa-pasa misalnya ku kampokku iya, oi, lettumi tette 1. Iya ku tolokka pasae de' naga pabbalu. Berarti ada jeda waktunya toh. De' weddingngi massappa lino matteru. Weh, tapi iya ku ahera tidak ada putusnya. De' gaga pettunna ilellung ahera. Allah tidak batasi dengan waktu. Waktu-waktu yang dilarang saja sholat, contoh, sesudah sholat subuh, kayak cangi olo massempajang. Tapi ternyata justru di situlah diisi dengan zikir, ya kan? Iliseri zikir iro, termasuk sesudah sholat asar, aja na nengka sempajang sunnah kuro, ya cangi massempajang. Tetapi justru di situlah doa mustajab. Berarti tidak ada waktu yang kosong. Idi mi pakosongi. Ya kan? Iya wettu de' nengka napakosongi Puang Allah Ta'ala mallise tuttu. Ye, kapan saja kita meraih kemuliaan itu, pahala itu senantiasa terbuka. Nih. Nah, sini tamatakke silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Utambe-tambe fi. Pakai informasina Pak Usma, makkeda wedding mo Ustaz narafi tette 6. Ye. Farjang ada apa? Coba na de' napodanga Pak Usma, faja na. Ye. Sini tamatakke silessureng malebbiku engkae riamasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, aga si melo isaimbangkan? Makkeda si Puang Allah Ta'ala, "Duribat alaihimuz zillah aina ma suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas." Ini juga perlu keseimbangan. Engkau akan senantiasa ditimpa kesusahan, kesulitan jika hubunganmu kepada Allah tidak baik dan hubunganmu kepada sesama manusia. Berarti antara hubungan ibadah kepada Allah dan hubungan muamalah dengan sesama manusia, hubungan bertetangga juga harus diperbaiki. Jangan sampai saisaki tama tau bangkarro matu ri esso ri munri. Makkedai Nabitta, engka matu tau bangkarro, natiwi appala sempajanna maega, appala puasana sukku, passidekkana maega, sekke'na sitoli napassu, bahkan pole haji, umrah berulang-ulang kali, tapi ternyata bangkrut di hari kemudian. Magi na bangkarro? Oh, hablum minannasnya yang bermasalah. Mega dosana okko padanna rupa tau. Mega inrenna okko padanna rupa tau. Sehingga cappui amala'na yakkamajareng dosa, yakkamajareng inreng. Nah, iyanaro na penting. Hablum minallah makanja, hablum minannas makanja tu. Itu juga bentuk keseimbangan. Keseimbangan yang terakhir. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul li ibadiyalladzina amanu yuqimunas shalah wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah min qabli an ya'tiya yaumul la bai'un fi wala khilal." Nafagguru siki Puang Allah Ta'ala, ya. Ya. "Qul li ibadiyalladzina amanu," sampaikanlah kepada hamba-hambaku yang beriman. Ye, jadi iyaro isuroangnge Nabitta makkeda podangnge to mateppe'e. Yare to de'e na mateppe, de'mo naparellu ipodang. Pa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul li ibadiyalladzina amanu," podangnge atakku iya mateppe'e. Aga neloreng ipigau? Yuqimunas shalah. Suro pigau i sempajangnge. Ye. Pa maliwe mato ipodang, de mettomi hanelo pigau'i. Jadi de'mo naparellu na ipodang. Mohon maaf ya, redaksi ayatnya kan begitu. "Qul li ibadiyalladzina amanu," sampaikanlah kepada hambaku yang beriman, yuqimunas shalah, patettongi sempajangnge. Ye. "Wa yunfiqu mimma razaqnahum," suro toi barakkuammengngi iyaro pura warengngengngi nabberangngi sesa. Ye. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, ku purani tapatetto sempajatta, tengngarattoi. Iyaro dalle engkai warengngekki, tabberangngi sesa. Nainappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Min qabli an ya'tiya yaumun la bai'un fi wala khilal." Kune farellu engka keseimbangan. Nelorengngi Puang Allah Ta'ala onna makkeda abberang memenni, abbalanca memenni sebelum engka tu matu wettu, naseng Puang Allah Ta'ala, "An ya'tiya yaumun la bai'un fi wala khilal." Engka matu wettu, tempeddingngi mabbalanca, tempeddingngi mabbalu-balu, de tona gaga anggota. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, abbalanca memenni di. Podangngi atakku supaya napamega memenni balancana makkukkue. Abbalanca memenni. Nasaba engka matu wettu, meloki mabbalanca de nagaga fasa. Meloki mabbalu niga melo ipabelling. Kapan itu? Takkada engkani ku ilalenna calori'na kuburu'e. Di sana tidak ada lagi jual beli. Tidak ada lagi khilal, tidak ada sahabat, de nagaga anggota, niga melo tobbi. Niga melo yobbi, niga melo igorai. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, balanca memno makkukue. Iyana kencanna atuo-tuongeng linoe, ciddimi yonroi massappa, tetapi ternyata dua melo ibalancai. Keseimbangan belanja dunia dan keseimbangan belanja akhirat. Iyanaro lo iseimbangkan. Di keseimbangan belanja dunia dan keseimbangan belanja akhirat. Nasaba uppanna de to macceppa seimbangi, ye, wedding jaji kita ada di dalam golongan sa'idun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Ini menurut pendapatnya Imam Al-Ghazali. Makkedai engka tu tau madeceng linona, bahagia okko lino, tapi manrasa-rasa matu ko akhera. Magai? Oh, de namacceppa seimbangi balanca linona sibawa balanca akherana. Iya. Tapi naseng engka to golongan syaqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Tongenni de'mo nasogi okko linoe. Ye. De'mo nasogi, tetapi bahagia matu okko esso ri monri. Nasaba magai, meskipun sibuk i kasi sappa i lino, tittiri wali pusenna sappa i lino, tapi jaji moto bere jama'na, jaji moto sempajanna, engka dalle yarengngi cedde ri Puang Allah Ta'ala nassidekka moto. Dia tidak wajib mengeluarkan zakat, tapi dia tetap wa yunfiqu mimma razaqnahum. Dia tetap menafkahkan hartanya. Siagi-siagi. Tentu beda. Okko to sogi massumbang misalnya 10 juta, wajar saja engka duina ku bangnge 1 miliar. Makkedani idi mega ladde ro nassidekkang 10 juta. Idi kasi otto peddi e, 100 mi sebbu, nasaba 1 metto mi juta duita. Iya kan? 1 mi juta duita. Iyaro onna tau sogi e misalnya, engka duina ku bangnge 1 miliar. Wih, tasseleng-selenni idi to peddi makkebeh. Egana nassidekkang 10 juta. Ternyata tidak cukup. Mennang kade nagenne 2,5% pa melo ipassu, harusnya ku 1 miliar 25 juta. Iya selladdeni idi mega napa massumbangnge 10 juta, ternyata de nagenne. Iya kan? Tapi kalau urusan infak berapapun tidak ada takaran. Ya kan? Jadi makanya, makkedani Puang Allah Ta'ala, abbalanca memenni sebelum takkappo engka esso de weddingngi mabbalanca. Yang terakhir, Allah pernah bertanya kepada malaikat Israil yang bertugas mencabut nyawa. Aga nakkutana Puang Allah Ta'ala ku malaikat Israil, "Wahai Israil, engka moga je nengka mumacawa-cawa narekko mucabu'i nyawana anak eppona Adam?" Iyaro pakkutanana, Pak. Makkutana Puang Allah Ta'ala. Karena malaikat Israil itu terkenal bengis. Aga yaseng bengis? Masegge. Ye, degaga ampun, tidak ada ampun. Ye. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka moga je nengka mumacawa-cawa?" Makkeda, "Iye, Puang. Pura mokka macawa, maderri tokka bersedih, terri-terri renni. Maderri matomma maseleng, Puang." Jadi ternyata de'mo makkedaki masegge, masegge memang. Tapi ternyata dia pernah tertawa. Dia juga pernah bersedih, bahkan pernah terkejut, pura tasseleng. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Iya maganna mumacawa?" Makkeda, "Iyaro pacawaka, Puang, engka tau mappessangngi sepatu, masuro mebbu'i sepatu, melo'i napake untuk tahun depan. Rencanana melo'i napake matta pura malleppe tauwe. Tapi ternyata depa natefu sepatunna, lau cabu'i nyawana." Iyaro pacawa malakal maut. Depa kasi natefu sapatunna, nangkani catatanna. Tidak harus ditunggu makkeda tajani yolo tefu sapatunna. Purapi napake sapatu barunna nicabu nyawana. Makkeda naro pacawa-cawaka, Puang. Kira-kira kalau kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari, wedding jaji kumakkumi modele'na nacawa malakal maut, berarti urasa malewe-lewe macawa di. Iya? Kan mungkin ada, mohon maaf. Contoh mi. Contoh mi. Makkeda rencanana, iyaro bola melo iyebbu dua tingka atau tellu tingka. We, nanapi pura icor sitingka, dena niulle patterru. Taddampengeng, iya ku engka nakenna tenne diwaseng. Jadi, contoh mi, makkeda wedding jaji ku tappa narapi passuke'na matu, naite bolata, tellu tingka na rencana melo nebbu, tapi engkani je pangollina, nacabu. Iya, wedding jaji macawa-cawa malakal maut. Dan mungkin masih banyak contoh-contoh yang lain. Kita di dalam benak kita ini, dalam cita-cita kita ini terlalu banyak. Jadi, Pak, engka maneng cita-cita ise'na ulutta tu? Yakin dan percaya, engka maneng cita-citana ise'na ulutta. Jangan sampai cita-cita itu, macawa matu malakal maut, engka mopa cita-citana lise'na ulunna. Lau cabu nyawana. Itulah yang menyebabkan dia ketawa. Makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Iya maganna pale musse nyawa? Kapan engkau bersedih?" Makkeda engka tau, Puang, orang hamil, meloni kasi jaji anakna di tengah padang pasir. Di tengah padang pasir. Tetapi engkani catatanna, makkeda harus wala nyawana. Na dia ada di tengah padang pasir, de gaga naduang. Tidak ada dia temani. Maka makkeda malaikat Israil, "Utajengngi, Puang, jajinna mo anakna, lau cabu nyawana indo'na." Maga tasaddi, Pak. Dega namesse nyawa. Di tengah padang pasir, tidak ada orang lain, alena bawang sibawa wijanna. Na purana mo najajiang anakna, lai cabu nyawana. Itulah yang menyebab malaikat Israil sampai bersedih. Iya. Nasaba mage nafikkiri, magani kasi anakna ye? Iya, niga namatu mewai anakna he? Sehingga menyebabkan dia bersedih. Kan banyak kejadian, Pak, di? Iya. Wi, ilaleng tampu mopi okkasi anakna, namate lakkainna. Iya kan? Pasti messe nyawa malaikat Israil. Makkeda, "Puang kasi, depa najaji anakna, tapi engkani je catatanna." Iya. Purana mo jaji anakna, mega to, habis operasi atau karena pendarahan sehingga orang tuanya meninggal, anaknya bagaimana? Makanya malaikat Israil messe nyawa. Dan itu tidak harus tunggu waktu. Yang terakhir, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya maganna pale mumaseleng?" Makkeda, "Iyaro selengi ka, Puang, engka seddi to panrita, narapi wettunna ucabu nyawana, dan pada saat saya mendatanginya untuk mencabutnya, dia dikelilingi oleh cahaya." Jadi to panrita, Pak, to megai sikkiri'na, to magelloe pakkasianna, dikelilingi oleh cahaya, makkeda malaikat Israil, seolah-olah cahaya itu menghalangi saya untuk mencabut nyawanya, untuk mencabut ruhnya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Misseng moga? Niga ero ulama ero, niga ero to panritae?" Makkeda, "De wissengi, Puang, kaya tugasku maccabu mabbawang." Iya, de wissengi, Puang, niga ero. Jadi de tu nakkita tappa malaikat Israil, de nakkita pangka, de nakkita asogireng, pokokna asal engka catatanna, namo niga. Namo niga. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Iyaro to panritae meloe mucabu nyawana ikelilingi cahaya, itulah anak yang dilahirkan oleh ibunya di tengah padang pasir." Coba, sekarang apa hikmah yang bisa kita petik dari cerita ini? Aja mo, Pak, tamaladde khawatir urusanna wijatta di. Jangan terlalu khawatir urusan dunia anakta. Aja tamaladde pikkiriki makkeda aga nanre anakku ku mateka. Niga najamai galukku matu ku mateka. Niga nasselleka matu keduduki pangkakku matu ku mateka. Tidak usah khawatir. Iye. Na depa to mate mega memang na melo selle pangkakta. Depa to mate na mega memang melo jamai galutta. Iyami na de najamai tau na padde tabberangi. Nakko mateki siselle te menre bola makkeda talenna, iya apa jamai kasi galunna almarhum. Aja na khawatir. Apalagi urusan anakta, iyanaro na contoh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, na iya parake iyaro anak'e. Iya matoro idalle'na, iya missengi urusanna. Maka urusan wijatta, Pak. "Wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha." Tatoddo iyaro. Supaya aja napakabiling-pilingi wijatta, aja napakabiling-pilingi lino. Degaga sewa-sewa makkalolo ri lebo'na tanae, massangadinna Puang Allah Ta'ala maneng tanggungi dalle'na. Mamadeni, aja tamaladde masarai wijatta, aleta mai yolo yasarai. Ulangi, aja tamaladde masarai wijatta, aga matu nanre, aleta mai yolo isarai. Makkeda magani persediaakku, macawe na lette ri tana siwalie. Mamuare napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Elo addampeng amaraja, narekko engka ada-adaku tappa salah. Akhirul kalam, minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.